Sve su to priče Silvija Lovrentijev, učenica 8. razreda osnovne škole Donja Stubica, voditeljica je profesorica Danica Pelko, puno rekla, kaj su to sve priče? Sve su ti to priče, kak te više ne preštimam, veliju, kak te više nemam rad. I sve to tako diju, a ne znaju da mi fališ, kak nikda do sad. Kak ne mislim na te i kak prešla sam u grad, a izdej bi sve dala za te, izdej te najveći imam rad. I za tobu ja gledim, da se vrnem u tvoj kraj. Zagorje, svake jutre s tobu sviće, Zagorje, sve su ti to priče.